ulunna salu kalua' to dollok lopi bulalo mai tiparitikna minanga lambe' to ke'de' mata allo matampu'. Lako anggammu to limbong ilan te tarampak bulaanna tongkonan Songgi Patalo, makalima'mu to tasik kumbone-bone ilan te ulu ba'ba maluangan. Pangarante manigina tongkonan Para'pean. Rapa' tallang bulangko diong suleng karara'mu, timmin bulo mapapa'ko diong esungan makaraengmu. Poli seleng i sambumu allen nido tilangi'mu, poli seleng i lentekmu allen pipa'datu-datummu. Patanan rampa' poko talinga duammu, palidan maya-maya poko sulingi pa'perangimmu. Apa tang senga'nara la mupatananni talinga duammu, tang laenna la mupalidanni sulingi pa'perangimmu. Inde ri kada disedan sarong bisara ditoke' tambane baka bayu sielle'na dandanan sangga' takin sangkalamma'na penanda bisara. Bayu sielle'na. Inde dao to dipaturu-turu to mamma' pa dao tangngana sondong takin sangkalamma'na inde dao to diparo're to matindo pa dao tiku tambenna manang banua tongkonan Songgi Patalo. Tabe' to mennulu sau' urinting to membuleammu. Da'mi tiramban kusa'bu', da'mi li'pang kupokada ke kusanga ikomi gayang, ke kugente'komi sarapang. Ke kusanga ikomi lalong. Ke kugente'komi bulaan. Pangalolloammimo tondo pa'tendengmi sami-sammi, pa'tendengmi tommi pia lollo'mi tommi baitti', pa'tendenge disurasammi lollo' dianggiloammi. Manda' dianna batu silambi' dao banua nene'mi disedan karangan siratuan dao tongkonan to dolomi mano kapa'de apinna mengkailing la mellelatun ruayan. Manda' ananna batu silambi'. Inde mai taruk bulaammi, bintinna sedan karangan siratuan inde mai lolosukan dauremi. Hoe! Senediko. Da'mi tiramban kusa'bu', da'mi li'pang kupokada. Denmo gai'mi tang mamma' tang urra'bang bulu mata manglolloan tu'tu bongi ma'tendeng untarru' dannari lambe'. Ponno mali' lako kalemi lempan kaboro' lako tondon to batangmi. Ganna' samping pebalummi sola peba'na-ba'nami. Inde bua rangka'na taruk bulaammi. Ta'bi tarunona lolosukan dauremi ondong piraka inde bali datummi. Inde mai anakmi kombong rara' makalima'na te mai bingsumi tibussanan sisola mintu' rambu tallangmi. La dipatobang rokko lisu pala'mi dibatu masir rokko talutu tarunomi denno upa' kipoupa' paraya kipoparaya. Narande pala'i Puang Matua dao tangngana langi' napelisu pala'i te dao to tumampa rara'ta dao ma'arru' balusunna Batara to paonganan la umbungka' ba'bana langi'. La ungkillang pentiroan to palullungan la umbura'i wai sangpindan te mai taruk bulaammi. La umpora'i sakke sanggori-gori te mai lolosukan dauremi kumua mintu' te mali'budanna angga paraya kaboro'. La tuo lamba' lan te lepongan tondok, la lobo' barana' lan te lili'na libu daenan santa kasalle. La tumengka tedong randan dipudukku, la kakumbaya karambau dara lengko dililaku. Lako inde tedong ma'bulu aluk, inde karambau ma'songko bisara. Tedong sampa' palisunna. Tedong dilando lalanni tama tananan pasa' dipamanda' buntu rengngena, dilangka pa'taunanni tama lisu lembang natammuan dipabintin tondon saririnna. La diposonna nabayu lako batang dikalena inde to naambi' sumpu suka'na la diposolon pio bamban. Lako inde to nadete'kanna bunu'na sola lontok pelelena te dao to dipaturu-turu to mamma' padao tangngana sondong diparo're to matindo padao tiku tambenna manang banua naria tananan samba. Apa nakuanna aman inde tedong, inde karambau ma'songko bisara. Kumua tumbari to dipokannang, inde to dipotandilo bisara. Anna tang umpokadarrakan waka kasallena anna disa'bu' rasanga, manatungki anna diganti rapa'gantian makaraeng. Apa belanna inang situe tinting jomai nene' kiponene' sikande rodoan jomai todolo kipotodolo. Sitete ting jomai nene' muponene', sikande rodoan jomai to dolo mupotodolo. Lan lili'na padang di Lepongan Bulan, ilan tana matarik allo, kumua la nenne' ko dipotangkian suru', dipote tangan lindo saraka. Ke bendanni dandana sangka', ke tunannangi penda bisara, ondongpi ke bendanni kalandona sangka', laikuna dandan palelean. Hei! Tedong dio randan langi', kanae di lelean uran. Umpotuo ade' salebu, umpokinande ade' uran allo, tonna dikombong lan mai sauan sibarrung, tonna ditampa lan mai tandasan sikore-kore. Manoka unnola eran di langi', mengkaeding umpolambanan enda' to Batara mellao dio sibidangana langi', silompakna Batara Tua. Lako ditandai allo, dipapantanni simporro, dipakangkanni sambayang. Nakua kadanna tedong sumbung puduk nakanae. La ma'patumbakan dikka', la ma'duang diapakan dio karrandanna langi' to dio lelean uran. Dio tasik tang kilamban, dio wai tang kioronggi. Apa nakua Puang Matua? Hei! Tiroko sampena bulan ditumanan baraninna, ditallung kamborianna, ola kore deta tasik kumbo tokona bura-bura. Lamban tang tamme ikkona, tang marumpe kalunggungna. Anna langngan menggantanan to dao karangkeanna, nakua kadanna tedong sumbung puduk nakanae. La ma'patumbakan dikka', la ma'duang diapakan dio karrandanna langi' to dio lelean uran, umpotuokan salebu, umpokinandekan uran allo. Apamo la kipotobang di kollong, apamo la kipotamman di baroko. Nakua Puang Matua, hei! Tallang-tallang messarambu lamban lalan dao tikuli'na padang, iamo la mupotobang di kollong, la mupotamman di baroko. Sedikit mengenai sejarah perjalanan kerbau. Menurut sejarah adat Toraja, dengki mani mekutana kumua dipokada nina kumua iate sangka' dipogau' dipasituru' sura' madatu. Na iate napokada jio ta' ana susi lan sura' madatu dicerita. Sebenarnya perjalanan kerbau, penciptaan manusia dan seisi dunia ini versi Toraya, yang didalami filosofinya secara alkitabiah, sebenarnya hampir sama dan tidak ada perbedaan. Namun yang membedakan adalah penggunaan gaya bahasa. Ianna bahasa adat lan Toraya menggunakan bahasa hiperbolis, gaya bahasa hiperbolis, ba'tu bahasa kiasan. Yang mana tu membedakan? Kalau makna filosofisnya sama. Sadio-diona mai sauntangngai lalanna. Hei, tamami pangngala' tamman to ilan kakayuanna, massikadang-kadang riu, massikarombi pangngala'. Narombe-rombei bolo', natientanni katimbang, nasa'pekki buawe. Sadio-diona mai sauntangngai lalanna. Moi menammu to Bugi' ma'karerang, to Endekan manoka la lempang lako. Nakua kadanna tedong sumbung puduk nakanae, dao pa'lebongan bulan, dao tana matarik allo. Lalanna tangngana pasa' lisu lembang, natammuan nanai tombi ma'dika massulengka tau la'bi. Naria moko pole kada situru' inde tedong ma'bulu aluk. Nasalanan moko misa bunganna inde karambau ma'songko bisara. Tonna dipopessali alang mo kana, tonna dipopessali kandaure mo bisara. Ilan te tarampak bulanna tongkonan Songgi Patalo pangrante manigina. Tongkonan para apiang, na dipopaindo' rebongan didi. Mudilando lalanni tama tananan pasa' dipamanda' buntu rengnge'na. Iko tedong la diposonda na mali', diposolon na kaboro'. Tang la bangaran sangka', tang la pondok panikuan. Apa sitoe tinting jomai nene' kiponene', sikande rodoan jomai to dolo kipotodolo. Sitoe tinting jomai nene' muponene', sikande rodoan jomai to dolo mupotodolo. Pada la umposangako sangammu, pada la umpopatuko patulakomu. Iko tandira pasa'. Hei, tedong mangka dipelisu sugi' umpotanda doti langi'. Napepalisuko to ma'rapu tallang, napesissikko to ma'kapunan ao'. Napepalisuko inde to sikambi' sembangan ongan lan te lepongan tondok. Kumua ikomo tedong la dipamatua induk ilan te dadanna sangka', la dipabanu' karurungan ilan te penanda bisara. Hei, iko bati'na pampang maluangan. Dikua den oba', dipooba' paraya, dipoparaya, inde to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Namaluangan tengka ke'de'na, untongkonni allo leko'na inde dao gayang. Unnisungi kulla' sumulena, inde dao sarabang. Namaluangan buangan kadanna. Namaluangan tengka ke'de'na, ilan rarukna pandadi bolong. Namaluangan tengka ke'de'na, la lumingka mambela dao te kuli'na padang kalua'. La lumio pa'taunan dao te kapayan-payananna. Mudiganti. Parande matontonganna karassi. Kutole pa, iate tandi rapasan diganti parande matontonganna karassi. Iyo, pengkilalai tu sanganna ke kupokadai le. Ianna tae' mikilalai nakua te to mangala tu sanga tedong.